الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم القيامة وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في قرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: وما محمد إلا الرسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أن الحمد لله رب العالمين. choyambilira timuyamike Allahu subhanahu wa ta'ala yemwe adatumiza mtumiki wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndicho linga chofuna kukaonetsera poyera chipembedzo chimenechi chimene chidakwirika kwa zaka zambiri chichogereni Yesu alayhi salatu wassalam, zaka 600 zimene zidakhala pakati pa Yesu ndi kubwera kwa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kotero kodena kuti tikapita mu history timapeza kuti zaka zimenezi zimachedwa ayyamul jahiliya kapena kuti dark ages, zaka za mdima, zaka za umbuli, zimene chipembedzo cha Mulungu chidasowa, anthu adasiya kapena kuti adasokonekera osayidziwa haki yeniyeni kuti chipembedzo cha Mulungu nchiti, mpaka na wanthu adayamba kupembedza zinthu zosema okha, chinthu kuchisema wekha nkumachiopanso. Alemekezeke Mulungu amene adamutumiza mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukalalikira wanthu, kukauza kuti yayi miyala, mitengo, ziwanda ngakhala angelo sizoyenera kupembedzedwa. Alipo amene adalenga zimenezi, amene akufunika kuti anthu ampembedze. Akapembedzedwa amene mukhala kuti mwapembedza muchoonadi. Mulungu alemekezeke. Mafuno abwino komanso mtendere zipite kwa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtumiki olemekezeka amene anakwanisa ntchito yake imene Allahu subhanahu wa ta'ala adamutuma kutaka gwire ku dziko lino lapansi. Mulungu ampase zabwino kuphatikiza kubanja kwa mtumiki ameneyi, ophunzira ake komanso asilamu ena onse, kuphatikiza makolo athu amene anachitenga chipembedzo kuchokera mayiko akutali kuchifikitsa kuno ku Malawi nthawi yovuta kwambiri, pamene chisilamu chidali pa mpani, anthu amasinthidwa mayina, anthu amakanizidwa kuphunzira m'masukulu ikoti ndi asilamu. Ena amene Mulungu sadaakonda anasintha chipembedzo ichi mpaka na anachonya chipembedzo chichikuja pofuna sukulu. Koma makolo athu adalolera kuti ife ayi chabwino tikhale mbuli koma tikhala anthu ophunzira pa chipembedzo. Adachisunga chipembedzo ichi mpaka lero lino tachipeza nkumasangalala nkumanyadira kumata asilamu. Mulungu apase zabwino makolo amenewo, kuphatikiza wina aliyense mpana siku la kiyama. Okondeka abalanga olemekezeka, lero lino ulaliki watu uchokera mu aya ya Mulungu imene akune kuti wama Muhammadun illa rasul, sali Muhammadiyo kupatula kuti ndi mneneri. Afa imata, ngati Muhammad atamwalira au kutila kapena kuchita kuphedwa, inqalabitum ala akabikum, kodi mubwerera kusiya chisilamu kuti Muhammad waphedwa kapena wamwalira? Fa inshallah ta'ala ngati Mulungu angatilole mu tsiku la lero ulaliki watu ukambaza ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Abalango olemekezeka lero ndi nkhani yachisoni kwambiri imene idachitika mu dziko la Saudi Arabia komanso mu mzinda uja olemekezeka wa Madina mu zaka zimenezi, zaka zoyambirira mchaka cha 11 mu chisamukire mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuchoka ku Maka kupita ku Madina. Abalango olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwalira kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumatipasa phunziro pa ife kunena kuti kullu nafsin dha'iqatul maut, chilichonse ndithu chidzalaba imfa. Ngati adamwalira wokondeka wa Mulungu subhanahu wa ta'ala, sayyidul khalq, bwana wazolengedwa, amene wina aliyense lero amafotokoza ndi kutsimikiza kuti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam analikakonda komanso bwana wazolengedwa. Wa awwal, komanso ndi woyamba man tanshaqul ard, amene nthaka idzang'ambika kudzuka m'manda, koma Allah subhanahu wa ta'ala adamutenga ila rafiqil ala, kupita kumalo olemekezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ifa ya mtumiki imatiphunzitsa kunena kuti munthu wina aliyense angachite zabwino kapena kupanga zoyipa, koma pali tsiku limodzi limene adzabwera pamaso Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa ngati kodakhala kuti dziko lapansi limasankha anthu kuti akhalitse asamwalire msanga, anali oyenera kukhala osamwalira ndi mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chifukwa chinali cholengedwa chabwino, sayyidul khaliq, cholengedwa chabwino chimene chili cholengedwa chopambana mu zolengedwa zimene Allah subhanahu wa ta'ala adazilenga. Koma Mulungu adalonjeza kuti kullu man alaiha fan, chilichonse chimene chili pamwamba pa nthaka nchakutha. Mtumiki wathu adapita anabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho simafunika kwa Islamu adziwe ifa ya mtumiki wake kuti azizi anamwalira bwanji. Ndicho linga kuti tisazakhala ambuli nthawi zina ena akakutinamiza kutifotokozera nkhani imene sili choncho ya ifa ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abalango okondeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, mavesi ochuluka adatsika kwa mtumiki omuwuziratu kuti iweyo sikuti udzakhala muyaya iyayi. Aya ina ndimeta iwerenga poyambirira kuti wama Muhammadun illa rasul, Muhammadu uyu si munthu wamba ayi kapena si chitsulo iyayi, komanso si mngelo, koma chimene champangisa kuti akhale olemekezeka ndi utumiki umene tili anampasa Mulungu. Afa imata kodati Muhammadi wafa kumfa pabede bwinobwino au kutira kapena kuphedwa ku nkhondo, inqalabitum ala akabikum, kodi mutakubwerera chipembedzo chanu kusiya kuti popeza Muhammadi wamwalira. faman yanqalib ala akabaihi fala yadhur Allah shay'a, munthu amene angabwerere chambuyo kusiya Islamu voti wamwalira Muhammadi, Allah subhanahu wa ta'ala sizikampase vuto, koma yeye akudzipasa vuto yekha. Wasajizi Allahu shakirin, Mulungu adzalipira malipiro akulu kwa munthu amene angayamike kuyamika Allah subhanahu wa ta'ala. Pali maaya amene anafotokoza za ifa ya mtumiki komanso kumulosera kuti nayonso adzamwalira. Aya ina kuti chani? Innaka mayitun wa innahum lamayitun, iwe Muhammadi ndiwe maliro, iweyo ndiwe maliro, komanso anthu amene ukwatsogolerawa nawonso adzamwalira. Akumtsimikizira Mulungu kuti iwe Muhammadi ndiwe maliro, ukamayenda ukamakhala uzidziwa kuti ndiwe maliro, udzamwalira ndithu, komanso anthu amene uli nawo adzamwalira. Mulungu kumutsimikizira mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Koma msura yomaliza kwambiri kuchika mu Qur'an imene idapereka uthenga kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndi sura imene idatsika m'masiku atatu at-tashrik, muchaka cha 11 kama mchaka cha 10 mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akupanga haji yomaliza. Masiku atatu ajameti mazinga zinyama tikangoswali idi, masiku atatu amabwera pasogolo pake acha, kuyambira pa 11 pa 12 pa 13. Katika na masiku amenewo munatsika sura imeneyi imene idapeleka uthenga kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuti uyu sakhalitsani. Sura yake ndio linakuti idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Kutiwe Muhammadi vera easy,
chikazango tichafika chipulumutso cha Mulungu ndikugonjetsa mzinda wa Maka kukhala m'manja mwa Asilamu. Maka ikazala ndilo kukhala m'manja mwa Asilamu. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mudzaona wanthu akulowa mchipembedzo cha Mulungu ali magulu. Nthawi imene udzaone wanthu akulowa mchipembedzo cha Mulungu ali magulu. Fasabbih, ukamtamande Mulungu subhanahu wa ta'ala bihamdi rabbik, mumuyeresa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana tawwaba. Kwa Mulungu amalandira kulapa kwa munthu wina aliyense. Sura imene itatsika, maswahaba adatamanga kukamfusa Ibn Abbas anali nyamata osaka 11 nthawi imene. Mwana amene amaziwa kutanthauza bwino kwambiri Qur'an, mwana amene adaloweza Qur'an, amene amayidziwa tanthauzo typical ya Qur'an. Anapita maswahaba kwa Ibn Abbas, anapita Umar kwa Ibn Abbas. Iwe Ibn Abbas, iwe mwana wa Abbas, iwe madha takulu fi hadhihi sura, ulankhulapo chiyani pa sura hii imene yatsika kwa mtumiki idha jaa nasrullah? Ukuti bwanji adanena Ibn Abbas sura imene hii ikunena kuti kadikaruba zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nthawi yoti mtumiki amwalire yawandikira. Wanthu adamutsutsa, wena adadana naye kwambiri Ibn Abbas. Ukulankhula bwanji ungalota zinthu zoyipa kwa mtumiki? Wonse adathamanga kupita ku nyumba ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukafuta kwa zimene Ibn Abbas akulankhula. Adanena mtumiki fakati sadaka Ibn Abbas, wakamba zoona Ibn Abbas fakati karuba zamani, yawandikira nthawi yoti ndisiyani tsiku lapansi. Uloseri umene udabwera kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti sakhalitsa koma amwalira. Alipo anthu ena Mulungu akakonda chimabwera chithunzithunzi kuti sakhalitsa, ngakhale anthu amafuna kuononga zinthu amatha kunena kuti ayize kuti zijamsagule, ifika ineyo sindikhalitsa, ndikhala ndikubwera maso Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaat sakaratul maut bil haqi, kulechera kwa ifa kumampeza munthu mwachilungamo. Ena kulechera kwa ifa kumapeza mwa chaka cha nthunthu, amakhala chaka cha nthunthu ifa ikununkhira kumbudo kwawo isanafike nthawi yomwalira. Ena imanunkhira ifa kwa mwezi, ena imanunkhira ifa kwa miyezi iwiri, ena imanunkhira ifa kwa mawiki, ena kwa masiku, ena kwa hours kumene, ena kwa minute kumene. Akwera galimoto wakufuna amwalire nthawi imene tsapa ngono kumwalira, imfa ikununkha kumphuno. Galimoto nkupanga ngozi nkumwalira, samwalira munthu pokapoka imfa imanunkha kumphuno. Amadziwa kuti lero ndikumwalira ndikubwera maso Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inatsika sura imeneyi, ndipo panadusa masiku okwana 80 something days, miyezi iwiri ndi masiku 20, amene mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aitatsika sura iyi akuziwa kuti nthawi ina iliyonse ndibwere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo mtumiki ali pa haji wada yaumul arafa, siku la Arafa, siku la nambala 9 limene chatima sala kuno ku Malawi, azatu ali pa phiri Arafa akupanga mapemphero a haji. Mtumiki ina avumbuluka aya kwa mtumiki imene adanena kuti ali yauma, lero akmaltu lakum dinakum, ndakwanisa chipembedzo chanu kwa inu, wa atmamtu alaykum ni'mati, komanso mtendere wanga pa inu wakwana, wa raditu lakumul islam dina, komanso ndakusankhirana Islamu nonse chisilamu khala chipembedzo chanu. Itatsika verse limeneli, masahaba ena adasangalala kuti basi chisilamu chakwana, takondwa, sikubwera soma lamulo wena iyayi. Koma alipo sahaba wina amene amachedwa Umar ibn Khattab, amene adalira kwambiri ifa cha verse limeneli. Mazaka adamfusa Umar kulira bwanji, adana kuti laisa badal kamali illa nuqsan, palibe china chilichonse imene chikakwanira kumene kumatsani kupunguka. Chilichonse chikauti chakwana, akanena kuti chakwana kumene kumatsani kupunguka. Ngakhale munthu akati wakwana, munthu akatalika kutalika munthu zaka 21, akangofika zaka 21 kutalika kumatha kumene kumatsani kupunguka. Amambo fupika, amambo panga zinthu zosiyana mphamvu zimachepa, zimene si Mulungu anapanga kuchili chonse. Ngakhale building mukayimanga mukamaliza, builder achakuza ntamaliza tu nyumba yanu ija, mudziwe kuti chimene chatsama lero kupunguka. Muona pena pake pangambika, pena pake patere, pena pake pada, chili chonse chikakwana kumene kumatsani kupunguka. Ndengati dina akuti yakwana, chimodzi chipunguka pamenepo. Amene ali mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndikuti atisiya. Masahaba wonse adalira ikucha kulankhula kwa Umar. Siku lina ankoro wake amene ali bambo wake ang'ono mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene amachira Abbas adabadwa limodzi ndi bambo wake mtumiki sallallahu alaihi wasallam, analota maloto kuti dziko lapansi lanyamuka lonse, lachitumangida zingwe ndiye lanyamuka mpaka lakapita kumwamba. Dziko lakunjidwa ndi mizingo kulimangamanga ndikulikoka ndikukamatana ndi mtambo.
atadzuka adapita kwa mtumiki ndalota maloto awa akuteza chiyani adanena kuti maloto amene akuteza kuti kusiyana kwa dziko lapansi kwa mwana wa m'bale wako Muhammad uyuyu akumwalira basi maloto amene akutanthauza ineyo kuti ndikuchoka dziko lapansi ndikubwera kwa Allah subhanahu wa ta'ala maumbono osewa akusoza kuti Mtume salama adadziwiratu kunena kuti yeyo anytime asiyana ndi dziko lapansi ndipo tsiku lina lake mtumiki akuntumiza Muadh ibn Jabal ku Yaman amantumiza Muadh ibn Jabal akalalikire ku dziko la Yemen atapita kumene kuntumika kumsazika mtumika ameenda wapasi na Yesu Muadh atakwea chinyama chake kusazikana naye kuna kuti ya Muadh ibn Jabal iwe Muadh ibn Jabal la'alli la talqani fi hadha al-makan nkutega ule ndio umene kupita ukobwera suza kumana na Yesu bano yani komanso zakakudusa pamandaini nkutega ule ndio umene kupitawo suza kumana nani ndili pano ntaima chonchi mwina nkutega zangu odusa pamanda wanga apa Muadh adadziwa mtumika anankula zimenezo bwanji mtumika amazoti ulendo umene akupita Muadh nthawi ina iliyonse ine ndisiyana dziko lapansi ndibwere kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbalango ko ndi Allah subhanahu wa ta'ala inali ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubwere pa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akufuta konza otenga sira amene analemba history ya ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuna kuti mtumiki atapanga haji yomaliza imene machira hajjatul wada haji yomaliza imene apanga mchaka cha 10 mtumiki samukire sana pangeso haji na liyonse imene dali yomaliza mtumiki sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Safar Muharram Safar mchaka cha 11 sopano haji timapanga kumapeto kwa chaka mudhul haji chaka cha 10 mtumiki wapanga haji kenaka adadusa Muharram mwezi woyamba Safar pa 29 Safar mtumiki adanyamuka kupita Mulungu atamtuma utiwe Muhammad upite ku manda Baqi ndi manda amene anaika ku maswahaba kuli maswahaba ambiri amene amatanga mwali ku nkhondo amate kukaika manda amene amachita Baqi ndipo chisilamu chimanena kuti maliro kuchosa dziko lina kupita ku dziko lina nzoletsedwa kuchosa maliro kulilongo bwera kuno kumakunkhoda nzoletsedwa kusamutsa maliro kuno kupita dera lina nzoletsedwa kupatula pasifukwa ngati dera lokulembe manda wa Islamu mpamene malolero timaliro munyamule mpite dera lina umwe kuli manda wa Islamu Msilamu asapalizane makafira akamwalira yani Msilamu ayikide manda yake special Islamu okaoka ifikaduwa kumasuzo chita za anthu ena zimatha upalikira manda anthu ena opanga zabwino kupatulanso chifukwa china nzote kusamutsa maliro kuno ku Malawi kukaika ku Madina ku manda wa amene amachita Baqi nzolola mkhozo nyamula maliro wanu kukaika kumeneko ifukwa manda amenewo zilango zake sizingafanani ndi zilango zinamala ndi anthu manda amene timayika kuno kachilango akamakhala kofera kufanini manda amene padzatsa maswahaba amene anafera chipembe cha Allah subhanahu wa ta'ala nditumika adamulamula kutiwe Muhammadi ndi ukulamula upite ku Baqi ukapangire duwa anthu amene anamwalira pa nkhondo zosiyanasiyana ya Uhud ukapangire duwa mtumika adanyamuka ndi sahaba kupita kumene kuja kumanda atafika kumene kuja adina maoti assalamu alaikum ya ahlul qubur mtendero khale kwa ina anthu akumanda inu mtendero khale kwa ina anthu akumanda munatsogola ife tili mbuyo mwanu wa inna insha Allah bikum lahiqun mulungu akatsafuna tikumana posa chidayamba atabagira dua atapanga dua kwa pemphera anthu akumanda adanena mtumiki kumuuza sahaba madali nayo kuti bwanawe ndifa ndikuuze Allah subhanahu wa ta'ala wanipasa chance ya kusankha chimodzi ndi ziwiri mulungu akundipasa chance undisanke kukhalisa pa dziko lapansi mulungu akundilola kuti nditokhala pa dziko lapansi mmene ndingathere ngakhale ukafika kumapeto kwa dziko ineyo mulungu anipasa chance imene kuti ndikhoza kukhala khalidan muyaya pa dziko mpaka na kuthabwa kiyama ineyo ndikukhala mulungu anipasa chance imene chance inaonera kuti ndisankhepo pakati pokhala muyaya pa dziko lapansi kapena ndimwalire ndikalowe kujanna mwa changu mtumiki asadafuna kumuuza munthu yona kuti ndasankha chiyani ananena sahaba mtumiki ndikupemphererani kuti chani musankhe kukhalisa pa dziko lapansi mupemphe pa zinthu zimene ziniyo mtumiki choice yanu tangosankhani mukhalise pa dziko lapansi mtumiki adati yayi wachedwa mbale ndasankha kale kuti neyo ndifuna ndikakumande Allah subhanahu wa ta'ala ndasankha janna atangomaliza mawu amenewa pamene amabwerera mtumiki anamba kuva mutu kupweteka
matenda anayembika kuchokera kumanda, matenda ambaye adamtengera kuifa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambika nthawi imene anabwera ku nyumba mtumiki watu sallallahu alaihi wasallam mtobesa kuva bwino. Ndipo mtumiki anakhala akuswali ndi matenda ake chonchi kumaswali kwa masiku okwana 11, zitabu zina anabe kwa masiku okwana 14. Anakhala akuva kupweteka, akupita kunsikira akaswali koma nthupi akudzimvera, akupita akaswali nthupi akudzimvera. Koma matenda anavuta kwa masiku 5 akumapeto, masiku 5 akumapeto, mpamene matenda mtumiki sallallahu alaihi wasallam anafika povuta kwambiri. Mtumiki anapemphera limedali lachinayi, mtumiki anamwe lolemba koma lachinayi lake sopano ngati dzulo, lero lachisanu, mawa loweruka, Sunday, Monday, ngati dzulo lachinayi mtumiki kunacha bwinobwino kummawa anaswalisa pamodzi subuhi, anakaswalisa dhuhuri, asri, magharibi anaswalisa. Ikafika nthawi ya isha adhana Bilali wapanga akudabwa mtumiki nthawi tika imi jamaa mtumiki sakutuluka. Anthu anadikirira kuti mtumiki abwere. Nyumba ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi mzikiti, koma lina kudali mzikiti kungotuluka ndi nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam, koma ina ali kumanja kamene kuti kummawa kwa mzikiti. Kummawa kwa mzikiti ndi umene kudali nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ndi kuti kutsogolo kwenikweni kwa azibambo. Mbali imene tisaiwale kuti mzikiti wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam unalibe chipinda nthawi imene. Ndiye mbali inayi ndi kumene anamanga nyumba ya mtumiki kumene kundati kazi yake pano kafika huko. Nde khomo loyambira leleni linali nyumba ya mtumiki mkazi wake Aisha radhiallahu anha. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam lachinayi lake mtumiki adaisera kutanyamuke akaswali. Kutanyamuke mtumiki anakomoka anagwa pasi. Kena akanamuza Aisha ndipaseni mazi ndisambe, atasitsimuka anasamba. Kena akazinyamuka kutazinda kumzikiti anakomokaso kwa basi. Zimene zinachitika kwa kanthawi. Kena akantumika amataka dzuka amafusa fusona kuti aswalla nasu kodi anthu apemphera. Akuyankha Aisha tayi mtumiki sana swali anthu akukudikirali mtumiki. Kena akantumika ataona kuti mphamvu zukanika zotanyamuka pile kumzikiti. Alichani muru Abubakar faliswali binnas, au talamu tamuzana Abubakar uyo na amene apempherese anthu, muze na Abubakar apempherese anthu. Maswahaba mepo mtima sopano unayamba kuchoka mtumikireza teka bwanji sura ya lero osabwera mtumikani pempheresa. Akupesa Abubakar analira achina Abubakar kukibula kuswaliza misozi ili mbwembwembwe kulira tangu kanisani munthu ngati amene mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuli bwanji munthu ametima mkonda mbali watu akadwalika matenda afika pa serious anthu pamuza makhalazi makamaka munthu amene mkonda kwambiri osati simbana ngondo yayi koma munthu amene mkonda kwambiri anthu muzumba dandaula matenda woka anthu amadandaula. Inali ifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ataona kuti matenda acha achukua kula kwambiri anafusonkhanisa azikazi wake. Mtumiki nthawi imene ali ndi azikazi okwana 9 anafusa azikazi yanga taona anemezi kuchitikira ini ndikutha kulephera kudziwa kuti lero ndikagona ku nyumba ya nani matenda afika mutu kuti bweteka. Ndimafuna ndipemphe mwa inu kuti ngati munganilole ndisankhepo imodzi mu nyumba ndizikadwazikira nyumba imodzi nonse ndichiruka naona kumeneko, koma ndimafuna ndisankhe kuti ndizikakhala ku nyumba imene ndikana ndi mzikiti imene ya Aisha. Azikazi mtumiki osadamuvomera mtumiki ndipo mtumiki adakhala mu nyumba ya Aisha kwa masiku 5 akumapeto kudwazikidwa nyumba imene. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anakhala akuvutikira masiku 5 onse awa anapemphesa swala zimezi na Abubakar. Ndipo linadusa lachisanu kena akaloweruka Sunday mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuluka atatenga lupanga lake limene amamenyera nkhondo komanso chovala chake chimene amavala ku nkhondo ndukapa asilamu ndikufuna ndikuwuzeni une kuti kuyambira lero Muhammad wanu unali pano sadzathaso menya nkhondo sangatheso kuvala chovala ichi ifukasiyana ndi dziko nthawi ina iliyonse. Maswahaba adalira kwambiri. Maswahaba adalira atamva anthu kuli matenda mtumiki ma Ansar anthu aku Madina adatuluka khimbi kukachachana ku nyumba ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akulira.
mtumiki adamva kuna kuti anthu maswahaba atazadzana akulira zakudandaula kwawo zakupita kwako. Mtumiki anamuza Abbas, Fadhl ibn Abbas, mwana wa Abbas amene komanso Ali wa Ali, tandigwirani ndinyamuleni ndigwireni. Mtumiki anatenga dzanja kuyika pa phewa la Ali komanso kagwira pa phewa la Fadhl ibn Abbas. Nadzikoka miyenda uchiti ukoka mtumiki mmene machita munthu akadola kwambiri kudzikoka mtumiki paka akafika pa mimbari anakwera pambiri nonokhala ndikuwasonkhanitsa anthu onse nanena kuti sami'tu, ndamva kuti mukulira chifukwa cha imfa ya mtumiki wanu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndifo ndikulangizanizi, kodi inu mmene munakhalira pa dziko lapansi pano munamuona ndani mnenera amene alipo pakana lero? Mulungu anatumiza atumiki ambiri zedi 124,000 ine ndiwe 24,000 iyo. Munapo ndani mtumiki wina amene alipo pale amene akuyenda yenda amene sadamwalire? Ine ndimwalira anytime. Koma ndifo ndikulangizeni izi. Malangizo amene ndikupasani ndi awa. Muyenera muzikhala ubwino anthu aku Madina yawa. Komanso anthu aku Madina muzikhala ubwino anthu amene atachoka ku Makka. Komanso muyenera muziswali kwambiri. Usiku mbiswala. Ndikupasani malangizo ndi swala musadzasiye. Wama malakat aymanukum, komanso ndikupasani malangizo kuna kuti akapolo amene mwagwira nawo amene mmakhala nawo akapola muzapangira zabwino. Istausu bin nisa'i khaira, muzikhala ubwino azikazi anu yawa. Amene ndi malangizo amene tumisosama adapeleka kumapeto kwa moyo wake. Istausu bin nisa'i khaira, muzikhala ubwino azimayi yawa. Fa innahunna khuliqna min dhil'in araj. Ndikwa azimayi analengedwa choka kunthiti yopindika. Osakhala umwankhaza, osazuza paka vuta kabila nani asapezeke munthu omenya mkazi popanda zifukwa komanso menya kwake kukhale kaira mubarra kosavulaza. Awa ndi malangizo amene tusama akumva kupwete koma kupeleka malangizo kwa maswahaba. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam masiku awo maliza amenewo kenaka mtumiki uja anabwerera ku nyumba limene ndi la Sande kuti mande lake mtumiki akumwalira. Ndipo la mande kummawa kutacha maswahaba mwechizolowezi akuzipempheresa okha amene akupempheresa na Abubakar. Koma siku lina before that day sanafiki siku ilili akuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam Abubakar akupempheresa adamuona mtumiki kuva chisoni. Akuva chisoni mtumiki anatuluka nyumba mwake atagwira atamtenga maswahaba awiri. Abubakar ataona kuti mtumiki akubwera. Dumezi kuti sonza kuti nyumba ya mtumiki ndi kuti maswahaba mataka maswali amayiona nyumba ya mtumiki fenda licha kusokolo. Mtumiki sasama ananyamuka. Abubakar adaona mtumiki akubwera anafuna kubwera kumbuyo kuti mwina mtumiki afuna atiswalitse. Mtumiki anamusiya Abubakar pitiriza kuswalitsa. Abubakar zinamfuta kwamba tapa aswalitse. Ndiye mtumiki pana adamukhazika pambali pa Abubakar kutsogolo kumazere kwa Abubakar kukhanga siku limeneli kuli maimamu awiri. Koma imamu adali mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene amapanga takbira nikoma takbira chimafikira pasi basi amene amakweza kuti anthu amve konse ana Abubakar. Imene ndi swala yomaliza mtumiki kuswali ndi maswahaba. Sada swali so swala yomaliza swala ina mtumiki mumbuye pa swala imeneyi mpana mtumiki anamwaliramo amango swali ku nyumba malingana matenda anafikapo. Ndipo subuhi la tsiku limeneli subuhi la tsiku limeneli loti mtumiki akumwalira akuti maswahaba akuswali subuhi. Adamuona mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wavundukula katani yapa windi ya msikiti. Akwayangana maswahaba akumwetulira. Anamwetulira mtumiki maswahaba wonse anatembenuka kumuona mtumiki paswara atu pamenepo. Wanthu adakhani ntimula mtumiki jimuna wapeza kubwino mwina ati swalisa atu mtumiki. Zinatsaba ngono wanthu tangosiya swala mtumiki bwerani. Mtumiki anotanthu yawo sobano za swala zikuchoka mmutu mwawo akukhala busy ndikuniyangana ine. Anatsitsa katani mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutitsa kumwe kudali komaliza sada yioneseso tusasama kuona msikiti. Maswahaba atamaliza kuswali anadandaula kulira kuti mtumiki daily maswali nayo pomataonani lero situ kuswali nayo ngatimete maswali nayo nthawi zonse. Mtumiki ndi pamene sopano malo aja kudakhala zii wina aliyense adali wachisoni adamuyitana mwana wake Fatima radhiyallahu anha. Mwana wake Fatima anayenda straight kupita kwa bambo wake. Atafika kwa bambo wake anamnongoneza nkudu Fatima, iwe Fatima ndifuna ndikuuze zinthu ziwiri.
atamuza chintu choyamba Fatuma adalira kwambiri analira kena katamuza chintu chachiwiri Fatima adasekerera Aisha radhiyallahu anha akuti namufusa ine Fatima iwe Fatima tandiuza chisisi chimene amalankhula amuna anga amene ala bambo wako zimene kupangisa tulire poyamba komanso iweyo uthe kusekerera nthawi yomwe Fatima adati ndi chisisi chimene mtumiki wanu samuzi wena aliyense ndikuuzani mtumiki akamwalira koma pano singakuuzeni chilichonse zimene zitangukambira pakati pa ine ndi bambo wanga. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam dzuwa litango okwera chammateni koloko anamva kugogoda pakhomo la nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam panagogoda munthu anatuluka amene ali Fatima mwana wa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukatsekula khomo. Atatsekula khomo adamuona pabwera munthu ala arabi munthu wakuchimichi woti sadamuonepo yayi. Adafusa ndiwe ndani nangofuna chiyani akuti ndine mulendo ndachokera mudzi wakuti ndikufuna ndionane ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ananena Fatima inna rasulullahi mashghul ndithu bambo wanga mtumiki ali busy adwalika kwambiri sangati kuonana ni munthu bwererani mwina mtabwera nthawi ina. Fatima anatsika chitseko pano lowa mu nyumba munthu jana gogodabe anatukaso Fatima ndakuuzani kale kuti mtumiki wadwalika. Anagogoda kachitatu mtumiki anamva kugogoda kucha ananena mtumiki ya Fatima man fil babi ndi ndana amene ali kukhomo iwe Fatima. Ale kuti arabi ya rasulullah munthu kwabwera munthu amene sindikumudziwa iwe mtumiki wa Mulungu. Ada ane kuti atadili mani hadha ukundziwa amene iwe Fatima innahu ameneyo huwa nda amene ali murattimul aitan ndi uja amene amapangisa wana kukhala amasiye ndi uja amene amapangisa azimayi kukhala opanda azibambo ndi uja amene amagumula manyumba nyumba idali yokongola imasanduka bwinja anthu akangochoka amene ndi makalimauti mtsekulire iwe Fatima alowe. Atava zimene Fatima adalira kwa mifuti kalimauti akabwera palibe nkhani yosangalatsa imakhala pamodzi pamenepo. Atabwera ngero kalimauti adamuyandikira mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndada anena mtumiki ya malakal maut ajita zairan au qabidha kodi wengero waifa wabweruka ndiona akabwera wakapenda wabweruka tenga moyo wanga. Ana anena mngero jitu qabidha nishita wajitu zairan nishita ndabweruka kuona ngati utafuna kuti ndingo kuona nizipita komanso ndabweruka kutenga moyo wako ngati utafuna kuti ndikutenge moyo wako ngati utafunako zimezo chasili manja mwako. Ndi pamene mtumiki adamufusa mngero kalimauti iwe ngero kalimauti ndifani kufuse fusi nanga apo obwera weka mzanga Jibril amene amabwera ali kuti asana yake fusimene ngero kalimauti nayo mwe anabwera ngero Jibril kwa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamfusa iwe Jibril Jibril akuyangana kumbali akuona chisoni ngero va chisoni mmene mtumiki amafa kupwetekera mtumiki amakomoka fupi mpaka na sahaba wina adamfusa mtumiki iwe mtumiki innaka la tu'iku aukan shadida ndukuona mtumiki kukomoka fupi chifukwa jani ukufa ululu kwambiri. Adati naam inna limauti la sakarat ziwani inu ifa ndiyo pweteka ifa ndiyo wawa siwana kutuma swali siwana kutibwanji koma ndiyefa hivi mapweteka ineyo mtumiki ine ndikufa ifa imene ifa ya ino kuwawa kwake anthu 10 mwa inu ifa ya anthu 10 Mulungu onchika pa ine uyu ni mtumiki wa Mulungu akufa ifa yopweteka kwambiri kuli bwanji ifa anthu amachimu tizafa bwanji. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti ifa yatu izakhali yofewa kwambiri ngati mmene Mulungu achemerera anthu abwino kama mwalira amin. Abrahamu olemekeseka adamfusa ngero Jibril iwe Jibrilu ndifande kufusa fusini sana mwalire iwe Jibril ine ndi mwalira nanga anthu wanga azakhala bwanji. Mtumika kudandaulaza umma wake anthu wanga ukuti bwanji ndi pamene Musa iwe Muhammad usadandaule tikunena pano kumwamba mahurul ain angelo wonse kumwamba kulichire azikozengeretsa angelo komanso mahurul ain akaso kongo utala ndile mzimu wako akungoona uchedwa tikunena pana angelo akuona uchedwa kuti mzimu wako ufike kumwamba komanso za umma wako sadandaule Mulungu auyang'anira umma wako mpaka siku ya kiyama suzasokonekera komanso chinthu china ndifani kuuze umma wako ndi iweyo ndi anthu oyamba ukadzuka m'manda komanso ndi anthu oyamba ukalowa ku janna anthu oyamba ndi inuyo. Mtumiki zida musangalatsa kwambiri. Kenaka ngelo Gabriel adanyamuka kupita akunena Aisha radhiyallahu anha kuti mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamene matenda anachuka kwambiri matenda anakula kwambiri mpaka na mtumiki anaitanisa katulo ya manzi ozizira
ndikumatenga mazi tumika mapisa zanja lake mwofoka kumazitira kumaso Aisha matutenga gasaza nufinya vinya mazi kumambukuda ntumiki akunena ntumiki inna limauta sakarat na ifa ndiyo pweteka tikuti ifa ndiyo pweteka mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakhala kulankhula mamenewo atafika sopano mawati nthawi yote ifa yandikira kwambiri masa mtumiki anatepenuka anamba kuyangana kumwamba mtumiki maso mena mapangira muthu akamamwalira akuna kuti la ilaha illa Allah palibe wino ne kumpembeza koma Allah tilafotokoza na kuti munthu amene mawako maliza paziko waso khala kalima la ilaha illa Allah munthu amene akalowa kuchanna mtumiki ali chani la ilaha illa Allah inna limauta la sakarat palibe wino kumpembeza koma Allah subhanahu wa ta'ala koma ifa ndiyo pwete kwambiri istausu bin nisa'i khaira ndikuti muzikhabu ino ndazikazi yanu istausu bin nisa'i khaira muzikhabu ino ndazikazi yanu aswala muziswala anthu kumwalira ine koma swala msazasiye wa malakat imanukum koma anthu amene akapo muzapangira zabwino mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adanena mawo malisona kuti ila rafiqil a'la ma'al ladhina an'ama Allahu min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafika basi sobano dikupita ila rafiqil a'la dikupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma ambuye Mulungu ndikhulukireni tumika kupempha dua chosecho tumiki machimo adalibe koma kupempha jani Allahumma ighfirli ambuye mukhulukireni kuli bwanji ifana amachimo bwanji sitipempha chikhuluko ambuye mukhulukireni ijani min alladhina munike Qur'an amene an'ama Allahu alaihim amene munavera jisoni minan nabiyina ujoga mwanele wasiddiqina wa shuhada anthu opanga zabwino kwa mashahidi mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kina akakhosira kigwede wamwalira mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iyo inalifa ya mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akunena Anas ibn Malik kuna kuti mzinda wa Maka atangoti mtumiki wa mwalira mzinda wa Maka atangoti mtumiki ifa nje ya vyote mtumiki wa mwalira ngati kuti tsiku loipa limene mzinda wosuda akhala ndi siku limene adamwalira mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kudandaula zaifa ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin wa innahu ghafurur rahim alhamdulillah asta'inuhu wa astaghfiruhu wa a'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد abalango lemekeseka tukamba saifa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwalira mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lolemba patolofu Rabiul Awwal muchaga chimechaga cha 11 chisamukira mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa nthawi yake inali chama tenikoko kumawa hata mwalira mtumiki anthu anapanga mwambo woti akamuyike mtumiki koma zinatenga masiku okwana 3 mtumiki anamwalira lolemba koma anayikidwa lachitatu izi zinachitika kamba kuti apeze kaye mulowa mmalo amene angalowe mmalo mwa mtumiki watu Muhammad monga mukudziwa anali msogoleri ngakhale fumu ikamwalira sayika siku lomwelo ayi pokapoka apeze kulowera mmalo mafumu amene mpamene mwambo maliro malongosoka na yesu mtumiki atamwalira anthu sana fulumeno kaika maliro kumanda yake adafuna apeze kaye mulowa mmalo amene ayigwire ntchito imene tuzama amagwira ndipo amene asitenga mwambo wa maliro kamika kumanda mbalango olemekezeka mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayikidwa mmanda lachitatu ndipo mwachidule mangani nthawi mtumiki adayikidwa mu nyumba imene anafera maswahaba anasweka munthu chipanga bwanji timsambisa bwanji mtumiki wa Mulungu timvule maraya ngati meti mavule anthu onse mwazambika anthu anakhala kusonza tipake bwanji Mulungu adapereka tulu kwa anthu onse amagaza zimenezi alowa nyumba mucha afuna akasambisa anthu okwana 7 na madamba adasambisa mali anthu sosama onse anakhala chida tipanga bwanji pomusambisa Mulungu anapereka tulu pang'ono atapereka tulo anthu aja anafa pa khoma pa nyumba pa kulankhula khoma la nyumba lidalankhula kuna lijani ikhsiru rasulullah fi thiyabihi msambiseni mtumiki wa Mulungu muzovala zake musamvule mtumiki anasambisidwa muzovala zake ndipo anafikidwa sanda imada agula munu wake mtumiki anazigulira tu sanda yake anaikula ku Syria sanda yake salu sokwana zitatu meti mafikira munja mtumiki sasama anafikidwa musanda ya salu zitatu kwa panda nkanjo ngati meti mafikira munja ngani dafutaso na katika mwika bwanji katika mwika kuti mtumiki
tikamwike pa mimbali wena adapeka zero tikamwike pa mimbali mu mzikiti wena ati yaya koma tikamwike kumanda kumene anagona asilamu ena wena akuti yaya nkhani idavuta mpamene Abubakar radhiyallahu anhu ana abwera kutakula kuli namufa mtumiki siku nalaka kunena kuti palibe mtumiki wina aliyense amene akamwalira pokapoka amamuyika mala amene wafera tenti ngosunta chitanda imene amagona mtumiki anakumba pansi pa bedi limene amagona mtumiki pasipo bedi lake pasipo nikungosula chitanda chija nikukumba pamene pa manda wake manda mtumiki anakumbidwa nyumba ya mkazi wake Aisha kufupi ni mzikiti nthawi imeneyi pantu kunena pantu kuti manda akupeseka mkati mwa zilifo chakukula kwa mzikiti koma Mtume sama anayikidwa kukona kwa nyumba monga wina aliyense akamagona bedi amayika kukona kulibe amene amagona pakati pa nyumba kulibe mwina mmaloji koma nawo kunyumba yathu ambiri timayika bedi kukona ndiye mtumikiso sama anayikidwa kukona kumanda wake ndiukumba kumene kumbe adayikidwa ndipo maliro wake adapempherera anthu osanasiyana adanena yekha wasewoti minemwe gango ni mayo mwanisambisa mukanisiye kwani awa kenaka muzikalowa anthu magulu kaniswalira adalowa azibambo kaswalira panalibe imamu wina aliyense amene adapempheresa wina aliyense amangoyima nikupempheresa atamaliza azibambo analowa azimayi nawonso azimayi adapemphera mali anthu sosama atamaliza azimayi adalowa achinyamata anang'onoang'ono amuna kenaka adalowa ana achisikana kenaka adalowa akapolo onse kenaka mali anthu sosama adayika lachitatu kumadzulo kwenikweni usiku chifukwa choti nyengo idatalika zochitika zidachuluka idali ifanya mtumiki wathu Muhammad sosama muli zambiri zotiphunzitsa amene kuti mtumiki wa Mulungu adabwera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ngati adapita amene ifeso tisafati na feso tibwera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala ngati adamwalira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti imfa ya imfa imene zikamwalira tidzamwalire tili abwino ngati adafera anthu abwino amene adapita pamaso Allah subhanahu wa ta'ala